Počeo bih sa legendarnim fudbalskim stručnjakom Ljubomirom Ljupkom Petrovićem. Njega sam sreo na utakmici OFK Beograda i Partizana na stadionu na Karaburmi. Čovek je u svoje slobodno vreme želeo da isprati u to vreme ovaj derbi. Obavili smo kraći razgovor. Dalje bih spomenuo Stevana Diku Stojanovića, koji je na mene ostavio sjajan, fenomenalan utisak. Dika je bio vrlo korektan. Susreli smo se u kafeu Dika u blizini stadiona Rajko Mitić. Potom bih spomenuo Dragišu Binića, popularnog Binu. Binu sam upoznao u Kruševcu na utakmici reprezentacije Srbije i Paragvaja. Sedeli smo u njegovoj loži, pričali, navijali za reprezentaciju, atmosfera je bila zaista vrlo prijatna i vrlo lepa. Potom bih spomenuo Dragana Stojkovića Piksija, koga sam imao prilike da viđam kada je bio funkcioner Crvene zvezde, a dok sam radio na SOS kanalu. I spomenuo bih još Sinišu Mihajlovića i Dejana Stankovića. Ta dva fudbalera su dolazila u moj rodni grad Gornji Milanovac i imao sam prilike da ih susretnem i generalno za sve ove ljude koje sam naveo imam samo reči hvale i pozitivne utiske. Eto, toliko.